Tapi penyakit to ditu. Doran, adi penyakit to ditu. Sing ja kéto maksud beli, eh. Doran, sing ja kéto maksud beli, ya. Jeg benyah ganti to. Doran jeg benyah ganti to. Eh, bentar. Oh, belum bisa ngeling kéné penasar jaman pidan, eh. Sing, beli stres né, anu, ngajahin ci penasar jaman pidan, eh. Doran stres. Ada. To konyang jai Doran. Men, pokokné mara. Semeton sareng sami kamireng, eh. Apa ja orang beli? Jangin Doran. Kejang beneh. Nah, benar, betul. Doran, duduk beli. Ah, nah, coba. Nah, Doran coba. Ada. Nah, nah. Oh, oh. Pesun, eh, pesun. Beli ngangsek. Sudah, naké. Halo-halo, kéto mau nyundang menabuh dini, oh. Ada dah. Drum dong dong, gadé laser gitu. Aduh. Aduh. Di mana, Ci? Lén, paling, oh, cek, penabuh tuh. Bangun setelan abu-abu. Ah. Udang putih. Udang putih. Kulit selem. Ah. Darah lu, tah. Sebenarnya pelih nganggon kostum nih. Ada, dah. Udang putih. Udang putih. Baju abu-abu. Baju abu-abu. Kulit selem. Kulit selem. Berumbun kena. Kulit tuh sing kostum tuh. Kulit tuh sing kostum. Oh, kulit. Sing kostum. Oh, sing kostum. Wih, tapi luar biasa penabuh. Ah. Tukang ugal cewek. Cewek. Tukang gangsa, tukang kendang dan lain sebagainya, cedok. Ada cedok. Cewek. Ah, cewek. Coba cek. Cek. Pasti wek. Ha. Nah, bisa cek, cek. Bisa. Yén cowok-cowokné cedok. Cedok, ada cedok. Coba cek. Ah? Pasti ngelenok. Aduh, aduh. Tepuk tangan niki penabuh, semangatnya luar biasa. Luar biasa. Aduh. Jani tes. Oh. Tes. Tekan dia dua gitu. Ah. Oh, tes, tes malu. Ah, ada Pak Sandi ini melah ngetes nih. Kén, tuh, pus aja. Suku nih. Pak Sandi. Oh. Né sai anaké ngréwangang. Adi ngréwangang, kéngkén? Kudu sandi HP-né. Oh, ke password, oh, password. Dong, dong, dong. Ah, yén dok, lu dok, lu dok. Ah, lu cenik-cenik dong belajar dok. Dok, lu dok. Eh, Kang Mas Petruk, kemudian anggot-anggot. Nepukin mémé Jantuk, maka menanduk. Lantas ya maka dok. Dok, onyang jangan dok, cita, cita. Dok, tangannya bisa dok, bisa. Sing berat gigi nih, buang nih. Nah, sing kéto gending nih. Oh, kéto gending. Nepukin mémé Jantuk, maka menanduk. Lantas ya maka. Yo, nak meka. Sing meka men kalau ada sebenarnya. Awak, awak. Yuk, Cok. Dung, dong, tong, dong. Ah, kondén gong do léak ibu kondén. Kondén nang tong, oren tong. Eh, tukang gong anak agung to léak ibu. Agung tuh. Hah? Anak agung. Adi anak agung. Tongos gongan agung. Adi bisa? Oh, tongos kendangan agung sih. Oh, artinya di belakang dan di duri itu anak agung. Agung. Tuh gong gedé, nih gong alit. Gong apa dah? Adi gitu. Oh, gong oton tane. Nah, melang megong yén beneh kaotonin ben pok. Tung, tung, tong, tung, jir, tung. Nengeng matané orang. Sekenang naké. Tung, tung, tong, tung, jing, tung, tong, tung. Jangan cak, cak. Pak beli lu ngetés. Cuk, cuk. Ah, cak pangan di bujung. Pangan di bujung. Jadi bujung jadi béné. Cih. Oh, lem tegas pemimpinnya. Mana jadi? Cih, cih. Ah. Cih, itu cakep. Eh, cih, itu suwun artiné. Cih, cih, dak, cih, cih. Awah. Sek, sek. Wah, tepuk tangan untuk penabuh dulu. Oh, né bang ané kéweh, Pok. Ané kéweh, engkén kéweh. Apa ané kéweh? Bang, cang mimpin ya. Ah, nah. Né cak paling kéweh. Ah. Yén ngidang nutup mara luar biasa. Ah, nah. Siap-siap. Lu cara bojog ya. Apa pesannya dong? Kok kuat, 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 kuat. Lu cara bojog ya. Pakai jalan dong, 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 ding. Wih, hebat, luar biasa. Luar biasa. Mental penabuh sangat luar biasa, tepuk tangan dong. Wayah. Ah. Dini pang tawang beli gumi wayah. Ané makada wayah. Gumi wayah. Ané makada wayah. Di Panida makejang soroh nak ménak. Apa ménak to? Soroh atu. Anak Agung liu. Sing. Ah, sing atu kéto. Mana atu ini? Kayangken panggung atu. Panggung apa atu? Atu gal biru, atu gal barak, atu gal PC. Wayah. Kadén atu to kadén nak agung, nak da bagus, nak pragusti kadén kéto. Kayangken selasar atu. Ah, selasar atu engkén? Atu gal lemon, atu gal damuan. Wayah. Wayah. Biasané kan kelabangé anggon ngaé selasar. Oh, kelabangé selasar. Né apa fungsi kelabangé né sebenarné? Hah? Adi sing awaké monang. To hiasan adané, Tut. Né perhiasan. Perhiasan. Bagian dari seni dan budaya. Budaya. Mula anak di Panida to gumi seni, tepuk tangan dong. Gumi seni. Gumi seni. Luar biasa. Wih, mara cang kadini duni srét. Wah, srét. Uling susut. Uling susut. Joh guminé to. Ijo susut. Selat Pangkung. Liu Selat Pangkung. Wih, susut cang mai. Susut. Telepon oké Gong Arum. Gong Arum. Jam 7 pang pemulai. Oh, jam 6 berangkat. Apa jam 6 berangkat, tengah 7 apa dini, yé, ternyata jam 7 né di Panida jam 10. Wayah. Sakti. Amat bok-bok gong itu, Gong. Hei. Anak sakti mula kéto. Mula kéto. Jak wayah. Wayah. Dini gumi seni. Gumi seni. Hoi, cang uli susut srét. Coba cingakin, Tut. Engkén. Oh, iwasin gitu. Tuh. Ada hiasan kéné. Légong. Légong. Wih, peteng-peteng né nyenyap suud karyané dini. Engkén. Légong né tawang. Engkén. Kan bos wong di pura. Bos wong di pura. Kéné légong. Aduh, sakit. Ada kan? Men terus kéné naik dong. Oh. Sing banget selama wadah dong. Pang budal gitu. Oh. Nyanan kan bos wong kéné, bos wong kéné. Ben ada semeton ben kéné. Wayah gumi seni. Gumi seni, cang kadini makita ngencah tuh. Makita ngencah. Woi, makita ngencah. Ah. Langsung cang alih pecalangé. Oh, kencang. Bapak, gitu. Ah. Riki, ring ija kamar mandi cang makita ngencah. Wah, tenang, Gus, kita pada nangkik pecalang nengeng ambil matang. Wah, bisa nengeng. Nengeng. Tenang, Gus, gitu. Tenang, Gus. Dini di Panida Bagus Nawang gumi sugih ini, gitu. Gumi sugih. Wah, dini di Panida dua ada kamar mandi. Kamar mandi dua. Kamar mandi dalam apa kamar mandi umum gitu. Wih, man pilihan sih. Woi, jak pangengalan kamar mandi umum gén, Pak. Kagetang. Oh. Yang pesindang nanang. Oh, ditu laku beten punyan biu nih gitu. Itu kamar mandi umum. Bukan kan? Wah, adi umum ditu, Pak. Umum ditu cicing dadi jelema dadi. Wah, senya, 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 Kang Idam. Karena di halaman terbuka, malu, Ci. Sing kéto. Men kéto. Gumi tenget ditu jangan tak besah burung kutilang cang ini. Soléh-soléh beli. Men dija lantas pilih ci? Alih kamar mandi dalam, Pak, kéto. Oh, kamar mandi dalam. Jangan bumbung, Pak, kéto, kamar mandi dalam, Pak, kéto. Oh, tujuina lantas. Wih, ternyata kamar mandi maciri gumi seni. Gumi seni. Macelep cang kamar mandi. Mara macelep di kamar mandi, gua ada tanaman hias. Wah, misi tanaman hias. Misi tanaman hias. Bonsai. Sing. Men. Lumut. Lampuné. Engké lampuné? Cok meli. Wih, lampu disko, lampu disko. Sing. Men. Sumatera meli lampu. Dija di Sumatera? Bangka. Oh, di Bangka. Ngencah cang ditu. Oh, ngencah. Cer, kéto ya, cang ngencah. Bingung cang. Cédok sing ada. Cédok sing ada. Paling cang. Cédok. Kéngkénang carané jani né kéto kena. Mara tolih ternyata apik nak di Penida. Oh, apik. Apik. Anak mula rapi-rapi Penida. Rapi luar biasa. Dija jauh cédokné? Di duur. Di duur. Magantung. Magantung. Wah, mula hébat. Hébat. Jemak cang cédokné. Jemak. Séndok yéné. Wih, ternyata cédokné pasih di Canggu. Apa, Pak? Batu bolong. Séndok cang yéné cer. Aduh, aget ada keran itu. Oh, ada keran. Wih, keran itu penyelamat cang tuh. PDAM memang masuk desa jadi. Wih, mula luar biasa. Luar biasa. Wih, aget ada keran. Oh, keran. Terpaksa kerané idupang cang. Oh, betul. Mara idupang kerané kirep memelain cang. Aduh, betul, lain. Aduh, betul. Tumben jani nepukin keran cara lipi kobra. Aduh, itu. Kirep. Angin ké pesu sing siéh. Mara kiretang pin cepok, ternyata calonarangé nyusup kanti ke WC. Adi kéto? Di WC ngelekas. Oh, ngelekas. Ada apa? Lipiné dadi bojog. Éngkén lantas? Kirep, kuak. Anginné temu peluak. Kuak. Aduh. Wih, tapi mula dini mula gumi sugih. Gumi sugih. Jadi dongos pepayasé tolih duni. Éngkén? Oh. Medingding. Dingdingné. Wih, wah. Oh, rapi pemain sepak bola. Apa pemain? David Beckham. Beckham Bale. Oh, Beckham Bale. Pemain sepak bola. Karpétné. Karpétné. Sing kanggo meli di Bangli, Pasar Kidul, joh. Joh. Joh saé. Sing ada di Bangli. Ke Tabanan meli. Di Gianyar sing ada. Sing ada johan ben meli. Di Tabanan. Di Tabanan. Di Bajera. Di Bajera jane. Brengmeng. Ané dauh-dauhné. Ada dauhné. Di Ubud meli. Oh, joh ben di Ubud. Ben di Ubud. Bangli sing ada. Sing ada di Ubud. Jadi jane. Di Tebongkang. Ada. Ya, né karpétné, né karpét demen jalan-jalan. Ada demen jalan-jalan. Menék gunung. Menék gunung. Mandaki. Sing taén ngumbah. Tapi cang teka mai ke Penida. Satu, tidak mencari yang namanya kemewahan. Tidak mencari kemewahan. Dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Fasilitas. Tapi apa né cang alih mai? Apa né alih, Ci? Keramahan masyarakat Penida yang sangat luar biasa. Itulah yang saya cari. Gitu. Matimpal, sangkal yan namongkén ja méwahé nangun yadnya. Ah, nangun yadnya. Yén sing bisa iraga ramah, yén sing iraga bisa murah senyum, pocol. Keméwahané sing ada apané. Sing ada apa? Biasa tuh cara dini. Tapi penyanggra, penyapa luar biasa. Salut cang, tepuk tangan untuk Ida Dané sareng sami. Tuh, luar biasa itu. Aja. Mara rauh istri-istri mara negak bojo kopi. No, no, no. Oh, kopi. Ah, jajo, jajo. Pokoknya jak sigap luar biasa. Sigap luar biasa. Pas tukul mapayas, sigapnya luar biasa. Mara kal siap, pas sing ada jajoné maduduk. Aduh. Maduduk. Kan sigap. Injak-injak. Tapi cang angkat cang maan nunas jaja mara. Oh, maan. Wih, bang, cang jaja sumping. Oh, sumping. Wih, sumping né. Ayo, Ken. Masuk penjara. Oh, sumping apa masuk penjara? Matahan. Matahan, kéto naké matahan. Tapi beli sing dadi campah, beli. Adi kéto. Biarpun dia cuma jaja sumping. Tapi jaja sumping itu adalah jajan yang paling gagah. Adi bisa kéto. Yén sing gagah kéngkénang amah. Harus gagah malu. Baru amah. Oh, nawang beli. Oh, itu jaja paling gagah. Jaja paling gagah dong. Tapi mara tunas cang sumpingé. Alih cang besik. Alih besik. Nyangket sumping ini. Sumping ketan to. Nyangel sajan. Nyelekak di kolongan cang. Oh, kéto. Sing dadi tuun. Sing dadi tuun. Wih, bukan kenyang. Sing dadi tuun. Cek tungasang cang téh. Oh, kéngkén. Alih cang gelas sing tuun. Sing tuun. Tungasang cang wédang, alih cang gelas sing tuun. Kéngkén, kéngkén. Inguh, alih cang yéh, alih pecek sing idang tuun. Pantas kilan-kilan tepuk beli mara. Cek sumping tunasang minduang ingko cek luung ke tengah. Berarti jaja dini kecut-kecut pengah-pengah. Adi kéto? Nyerucut ke tengah. To artiné ci belora. Mula luung tapi penyangro dini cek demen. Penyangro luar biasa, penyangro. Wih, cek penyangro bajang-bajang to. Bajang-bajang. Wah, ané baju gadang to. Baju gadang. Wih, baju niki kan aji 500. Baju 500. Baju 500. Kaman aji 700. 700. Sandal 1,5 juta. 1,5 juta. Kuala batisné parangan. Sing taén ke salon. Aduh. Demen adi. Tapi jani cang, nggih. Kayak keramahané né penting saja. To né alih. Tapi cang nak mabekel kéné, mabekel cita-cita. Apa bekel cita-cita sih? Artinya cang kan mai ngayah ke penida. Ah, penida. Sedangkan cang jomblo. Oh, jomblo. Makelo sing lah tunangan. Oh, kéto. Tunas ica tiang ke Betara dini. Niki yakti niki jomblo déréng. Nyén nawang nyén sangkaning tulus bakti tiangé ngayah di penida kéto. Ah. Jak malah ada cang jodoh dini dong. Ah, baik, jak lu. Jak cang sing memilih ngalih jodoh. Sing memilih ngalih jodoh. Pawaning titiang majeng ring Ratu sareng sami sané sampun kasudi indik jaga nyanggra ilén-ilén Ida Betara. Adi bisa gitu ngomong. Runtutan calonarang puniki wantah watangan durusang siagayang ring jaba tengah. Inggih, titiang wantah matur suksma. Nah, nah. Serius. Serius ini ya. Ini nanas dong. Nanas. Menang harus halus ya, udah. Oh. Ya, nah. Tuh. Gitu. Jani masiaga. Nah. Ada apa nih?